shawng nang e, Chyum laika e hti na nngai. 119 hpungdam laika, daw kaji 1 hpe hti na nngai. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana ahkring nga ai. Yawng sara lata da ai, ja chyum mungga hpe mu jang jang jawm hti ga. Roma ni kaw shakun dat ai laika, daw kaba 1, kaji 16 kaw na 17. Kaning rai nme law, dai kabu gara shiga hta ngai bya sharawng ai n rai, dai gaw shung na e, Yuda ni, dai hpang e, Heleni masha ni hta kamsham ai ni, dai hpe mung hkye hkrang la shangun lu ai Karai Kasang a atsam rai nga ai. Dai hta ga, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkum nga lu na ra ai, nga nna ga da nga ai. Dai maren, kamsham ai hte lakap nna, kamsham ai hte hpang wa ai, Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe, dai Ahkang na ga law. Dai ni gaw, makau grup yin de e ya hte grai kahtet ai, rai timung, dai ni gaw tsawmra mi nga pyaw hku re. Ma kanu ni mung, du hkra ladaw hpe jahkoi na gaw, n mai rawng taw sai hku rai nga ai. Dai majaw gaw, apyaw sha rai na, dai ni kamsham ai hpung masha ni yawng hte, nawku jawng de du sa lu ai. Kamsham ai hpung masha ni a myi man hpe mu mada lu yang, anhte grai kabu hku re, chyeju dum ai. Dai ni anhte lata da ai ga gaw, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. Dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. The righteous will live by faith, ndai hku nga re. Ndai ga baw kaw mahta nna anhte n-gun chyawm la ga. Shinggyim masha ngu nna dinghta mungkan ga kaw sa tai sai shaloi, shinggyim masha gaw myit jasat hte hkawm taw nga ai ngu hpe yawng chye ai. Tinang myit mang ai hku rai nna e hkumhkrang gaw hkan sa taw nga ai. Gara hku myit mang wa ta nga, myit mang ai gaw makam masham kaw na npawt madung tai na myit mang wa ai. Dai majaw makam n bung jang, myit mang ai lam n bung wa ai. Myit mang ai n bung jang, sat lawat ai gaw n bung wa ai. Dai rai majaw gaw, makam bung na matu gaw ahkyak jahtum re ai. Makam gaw hpa baw de seng a ta nga shaloi, wenyi hte seng ai. Makam masham ngu gaw wenyi hte seng ai. Wenyi gaw gara kaw na sa wa ta nga yang, Karai Kasang kaw na sa wa ai. Wenyi jaw ya Karai Kasang kaw na she shinggyim masha kaw wenyi du sa wa ai. Karai Kasang a wenyi hte shinggyim wenyi matut mahkai lu sai nga jang she, shinggyim wenyi gaw Karai Kasang myit ra ai hku rai nna, chye myit mang wa ai. Chye myit mang sai re majaw gaw, Karai Kasang myit ra ai hku rai nna chye hkawng sa wa ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, ndai lam hpe hkawn hkrang ai lam, lama n nga dam ai rai yang, myi kyaw ai ni lam hkawm ai hte bung taw ai. Dai majaw dai hku n rai u ga, anhte gaw, anhte a makam masham gara hku rai nga a ta? Anhte a myit mada shara gaw hpa baw re, sumsing mungdan hkrun lam kaw du hkra anhte hpe woi awn sa wa ai Karai Kasang i, wenyi jaw ya Karai Kasang hte matut mahkai na sa wa ai lam hpe, sang sang lang lang hkawn hkrang nna sa wa yang, dai kaw e chyeju hte hpring tsup ai lam byin tai wa re. Ga shadawn tsun ga, shinggyim masha gaw Karai Kasang hpan da, Karai Kasang hpan da shaloi Karai Kasang a wenyi gaw shinggyim masha kata kaw e gut bang ya, gut bang ya shaloi she, hpa baw nga ta nga yang, ga yawng kaw na la tawn da ai, na hpan tawn da ai hkumhkrang kata kaw e, Karai Kasang gaw ladi hku garan nsoi nsa gut bang dat ya jang she, shinggyim masha gaw hkrung nga ai, myit masin rawng ai, shinggyim masha tai wa sai she nga. Dai majaw, nsoi nsa gut bang ya ngu gaw, wenyi gut bang ya re majaw, wenyi du wa ai shani kaw na she, masha ngu ai amying shingteng lu wa re. Dai majaw, Karai Kasang a wenyi gaw shinggyim wenyi hpe lu matut na matu, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe wenyi rawng ai hku hpan da ya, lu matut na matu she re. N lu matut yang, amyu n bung yang n mai matut ai, amyu bung yang n mai matut ai. Ndai wan electric kaw i, myit hprap wan kaw e ayi ma ala ma nga. Ayi hte ayi rai jang, mai matut ai, ala hte ala matut ai. Rai nna, daw wan jak gara kaw mi nga gaw, anhte n chye nngai. Rai timung, dai ni nang gaw, Dai wan i, sumri hte matut wa nna, yi hte yi, la hte la matut na, tang hte du hkra rai na, anhte wan mu lu hkra re re. Ndai lam hku rai na she rai nga ai. Rai timung, dai ni na ten daw hta, Karai Kasang hte anhte ndai hku rai na matut mahkai sai nga jang, anhte mung Karai Kasang htoi tu hte maren anhte htoi tu na hku i, Karai Kasang myit mang ai hku anhte chye myit mang na hku, dai byin wa. Rai timung, Karai Kasang hte matut mahkai daw hka mat ai nga ai. Shawng ningpawt na Adam, Karai Kasang a ga n madat kau majaw, gumlau nat a ga madat majaw, Karai Kasang hte daw hka mat ai ga. Ndai hku matut taw nga hpe daw hka mat sai nga jang, Karai Kasang a wenyi hte shinggyim wenyi gaw n lu matut mat ai. Yubak tsip tsip ai na e, Karai Kasang a wenyi hte shinggyim wenyi matut ai kaw e, dai kaw e pat shingdang kau ya, de marang hta shinggyim masha a wenyi gaw n pyaw mat sai. Shinggyim masha a wenyi n pyaw mat ai majaw, Karai Kasang a wenyi hte n lu matut ai majaw, n pyaw mat ai hpe, wenyi si ai nga tsun ai, wenyi daw hka mat ai, Karai Kasang wenyi hte daw hka ai ngu lachyum gaw si ai ngu tsun ai. Karai Kasang a shinggyim hkumhkrang kaw na wenyi hte i, myit masin, ndai wenyi daw hka mat ai hpe masha si nga n re i? Dai hte maren Karai Kasang a wenyi hte daw hka mung, wenyi si zawn rai ma, wenyi n-gun rawng mat sai. Karai Kasang kaw na matsun n na lu sai. Shaloi shinggyim wenyi gaw n pyaw ai. Shinggyim wenyi n pyaw mat ai majaw she, gara hku rai ta nga she, shinggyim myit masin hpe n pyaw shangun ai. Dai majaw shinggyim myit masin gaw lama mi ra ai zawn sha ahkam sha taw ai. Hpa baw lu timung, lama mi ra ai zawn hkam sha. Dai majaw shinggyim myit masin n pyaw ai hpe, ngai myit ru ai law, ngu re ai. Hpa baw law, ngai myit ru ai. Dai majaw ngai myit ru ai ngu gaw, myit ru ai kaw na shinggyim masha gaw manghkang hpang wa re. Myit ru ai masha gaw, hpa baw rai ta, myit pyaw na matu pyaw lam tam yu wa ai. Dai majaw, ya nanhte atsawm sha myit yu ga, shaloi, ngai myit ru taw nga majaw, ngai gara hku galaw yang pyaw na i, ngu jang she i, dinghta mungkan ga kaw na nang hpam lu sha sha nna, pyaw lam tam yu wa. Kaja nga gaw, wenyi n pyaw ai majaw, myit masin hpe n pyaw ai. Myit masin n pyaw taw nga ai majaw she, pyaw lam tam yu. Dai majaw, nkau mi gaw, tsa lu i, nang hpam lu sha tsa ni lu nna, hpa baw rai na rai, pyaw la na zawn shadu ai. Nkau mi gaw, nse nsa sa galaw na pyaw la na zawn shadu ai. Rai timung, dai hte jahkring ja re, n lu myit dik shangun ai. Shi manghkang gaw Karai Kasang a wenyi hte shinggyim wenyi matut ai lam daw hka taw nga ai manghkang majaw re. Dai majaw, ndai lam hpe lu matut na matu gaw, dai ni, na atsam, nye atsam hte n lu galaw ai. Shinggyim masha gade atsam hte mung, sumsing Karai Kasang Wa hte lu matut na lam n nga ai. Rai timung, shinggyim masha n dang di masai re majaw nga na Karai Kasang gaw, lai wa sai shaning 2000 ten hta, kadai hpe shangun ai rai, Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe dat nna, yubak lu ai shinggyim masha ni a gawng malai tai nna, wudang ntsa hta e yubak a shabrai hpe shi jaw kau ya ai. Yubak a shabrai gaw si ai re nga majaw, si hkam kau ya. Dai majaw, Kawa Karai Kasang gaw, gara hku rai, Yesu Hkristu si hkam ai hpe Kawa Karai Kasang gaw, yubak lu ai shinggyim masha mahkra si sai ngu na, mu kau ya sai hte sawn kau ya majaw, dai shani kaw na yubak lu shinggyim masha ni gaw, yubak kaw na lawt lu ai. Dai majaw, yubak tsit hpe Yesu Hkristu marang hta la kabai kau ya sai majaw, Karai Kasang a wenyi hte shinggyim wenyi gaw bai lu matut ai. Dai majaw she, shinggyim wenyi gaw pyaw mat ai. Shinggyim wenyi pyaw mat ai majaw, shinggyim myit masin mung pyaw mat ai. Dai majaw, myit du myit dik ai ngu ai makam kri dung ai lu la gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e re ngu ngai hku chye na ra. Dai majaw gaw, kamsham ai ni ngu ya, dinghpring ai ni ngu gaw kadai hpe tsun ai ta nga, kamsham ai ni hpe tsun ai. Kamsham ai gaw kadai hpe kam ai? Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang a Kasha re ngu na, yin la hkap la kamsham ai ni gaw dinghpring ai ni rai sai. Dinghpring ai ni hpe tengman ai nga ai i? Hpa majaw shi, shanhte dinghpring ai, hpa majaw tengman ai rai? Yesu Hkristu shi chyu sha, ngai gaw dinghpring ai wa re, n re, n re i? N nga i? ngai gaw dinghpring ai re, ngai gaw lam re, ngai kaw na n rai yang kadai mung, nye Wa kaw n du lu ai nga majaw, Yesu a kanu chyu sha tengman ai re, dinghpring wa rai majaw, shi a wenyi hpe anhte lu tawn da sai ni gaw, htani htana myit mada shara ngu ai sumsing mungdan myit mada shara anhte lu sai ni re majaw gaw, dinghpring ai ni gaw makam masham hte asak hkrung ai. Dinghpring ai ni gaw makam masham hte asak hkrung ai. Dai majaw makam masham n nga yang, gara hku na, ya ya ngai gara de hkawm taw nga ngu n chye. Dai majaw makam masham n lu ni gaw, dinghta mungkan ga kaw na tinang n-gun atsam, hpaji hparat lam i, dan na she n-gun atsam hte shakut shaja ai kaw e hkan rai jang, ya hkring gaw tinang myit mada tawn da ai wa, hpa baw rai ta, sum hkala mat sai nga jang, nyau nyau rai na rai mat, ga shadawn tsun nga gaw, mana maka, boxing htwi ram ai i champion kaba ngai ni gaw, shakrip u, shakrip u, nga na mana maka e n-gun jaw na rai taw nga shaloi, ya hkring gaw dai wa dang na ngu nna dai wa hpe i myit mada da rai. Myit mada tawn da wa htawm maga mi na wa hte shai nyup nga na htwi galau taw na, rawt u le nga tim n rawt ai, rawt u nga tim n rawt, gara gade ram hti rai. Shi lang hti timung n rawt sai kaw na grau kata, sum mat sai gaw, shaloi shi myit mada tawn da, shi kamhpa taw nga ai, masha law law kam taw nga gaw, dai kaw hpyet lau i rai mat. Shaloi gaw kaya hkrum mat ai la. Dan majaw shinggyim masha law law gaw ndai wa rai na re, rai na re ngu na shakut hkrai, masha hpang hkan nna, n-gun atsam hkan nna sa galaw shaloi, hpyet lau rai mat ai. Laika chye wa mung grai chye sai lu nga na, grai ram ai ngu na, dai hpe hkan grai hkan rai jang, ya hkring gaw n re de woi du mat wa. E, dai kaw e hpyet lau, lagu byin mat wa chye. Dai majaw, dai ni na anhte a myit mada shara pandung shadaw gaw gara kaw rai ta nga, Madu Yesu kadaw marang hta sumsing mungdan re anhte. Dai majaw, sumsing mungdan gaw nang ngai gaw n du yu shi ai, du yu i? N du yu ai. Ngai sumsing mungdan du kau da nngai nga gaw, rai na i? Rai, n rai na re. Hpa majaw rai rai n du shi ai, anhte. Dinghta mungkan ga gaw anhte naw nga nga. Dai majaw sumsing mungdan gara zawn re hpe gaw anhte hkrak gaw n chye. Rai timung, ja mungdan re, Karai Kasang ningngai nga shara re, kamsham ai ni, htani htana wa ningngai na shara re, ra lam lama mi mung n nga hkra re shara, hkram myit pri mung n nga sai, ngu ai shara, sumsing mungdan, Kawa Karai Kasang hte anhte htani htana wa ningngai nga na ngu hpe anhte kam taw ai. Ndai gaw anhte sumsing mungdan de n du yu shi ai rai timung, anhte gaw gara hku rai sa ta nga yang, myit mada ai arai ni a lam hpa baw rai ta, myit mu myit hkut taw nga ai. Anhte sumsing mungdan shang na ni re ngu hpe anhte i myit mada, myit mada taw nga ai, dai hpe anhte myit mu myit hkut taw la, myit mu ai myit hkut taw sai, i ndai ahkyak ai. Dai majaw ndai hpe makam masham ngu re. Dan na she, garai n mu yu ai arai ni a lam, sumsing mungdan lam anhte tau i chye, tau chye tawn da, i dai re majaw, Hebre daw kaba 11, kaji 1 kaw rau jawm hti ga, makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn ai hte ngu ai rai nga ai. Dai majaw makam masham gaw, hpa baw rai ta aw, makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn ai hpe ngu re. Dai ni anhte sumsing mungdan a lam i tau chye, chye ai. Du yu sai i? N du yu ai, chye tawn ai. Nde marang hta anhte gaw, kamsham ai ni gaw, sumsing mungdan target hku anhte sa taw nga ai shaloi, galoi n shut ai. Marai langai shinggyim masha hpe kamhpa na dai gaw target tawn jang, dai wa nyawp galaw mat wa shaloi gaw, hpa baw rai na rai? Myit mada shara htum mat na rai mat. Rai timung, anhte kamsham ai gaw kadai rai nga? Yesu Hkristu a marang e anhte sumsing Kawa Karai Kasang hpe kamsham ai re majaw gaw, Yesu Hkristu gaw si du hpe pyi gaw dang manga kau na hpa baw rai ta? Hkrung rawt ai Karai Kasang a kasha re majaw gaw, shi hpe kamsham ai ni gaw si timung hpa baw rai na law? hkrung na ra ai nga majaw, shi a marang, shi hpe kam nna shut na lam hpang n nga. Dai majaw, anhte a target htum mat sai ngu n nga ai. Dai majaw, kamsham ai ni, dinghpring ai ni gaw, shi makam masham hte hpa baw hkrung ai rai, asak hkrung taw ra ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam ndai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, ndai lam hpe anhte n-gun jawm la ga. Dai ni anhte myu sha ni nang kaw e Japan mungdan du ai ngu gaw, Japan mungdan du jang gaw rai sai ngu hte n re. Anhte a destination gaw gara kaw rai, sumsing mungdan re. Dai majaw, anhte na destination ngu ai, anhte na htu pandung shadaw gaw, sumsing mungdan hkrun lam re majaw gaw, anhte gaw galoi mung dai hkrun lam kaw nna shut ai lam n nga. Myit mada shara htum mat sai ngu n nga. Htani htana myit mada shara nga de anhte hkawm sa ra, dai hpe anhte n-gun jawm la ga. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai hku nga ai. Shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, shi hpe kabu shangun na matu re la. Hpa baw taw, shangun na matu shi hpan da ai. Shaloi Karai Kasang hpe gara hku kabu shangun na ta? Karai Kasang hpe kabu shangun lu gaw, Karai Kasang shi chyu sha hpan wa ningsang re, chye wa ningchyang re, sumsing lamu ginding aga hkrung mahkrung mahkra hpe hpan da ai Karai Kasang re ngu na shi hpe yin la ra, shi hpe kamsham ra. Rai nna, yubak lu shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang la magam bungli tsap kawp nan galaw ngut kau ya sai, mauhpa tsawra shawang myit kaba ai Karai Kasang re ngu nna yin la hkap la ai shaloi, anhte gaw makam hpe lu la. Dai hku yin la hkap la kamsham ai hpe makam masham re nga majaw, dai makam masham n nga yang, Karai Kasang hpe kabu shangun lu lam n nga ai da. Hebre daw kaba 11 kaji 6 gaw ndai hku tsun ai. Makam masham n nga yang, Karai Kasang hpe gara hku n mai kabu shangun ai. Karai Kasang hpe gumhpraw jaw na kabu shangun ai, n du ai. Masha hpe gaw gumhpraw jaw jang kabu ai. Arai kumhpa jaw jang mung kabu ai. Ndai hpa galaw timung, i, ra kadawn ai hpe yu ya, kumhpa jaw rai na rai yang, karum jang kabu ai. Karai Kasang hpe gaw karum ra na i? Karai Kasang hpe karum na matu shi gawng kya Karai Kasang n re gaw, n rai i? Machyi, tsi sa jaw sha na nga yang, Karai Kasang gaw machyi chye i? Karai Kasang hpe machyi chye n rai, sara wun mung ra ai? N ra ai. Tsi jaw sha mung n ra ai. Dai majaw Karai Kasang hpe gara hku kabu shangun na? Gumhpraw jaw ga nga yang gaw, aja mung gumhpraw mung yawng nye a rai nga nga, tsu nawng tsu wa hku bai Yehowa tsun ai lai i? Shi mahkra lu ai. Shaloi shi hpe gara hku kabu shangun na rai? Gumhpraw jaw yang mung n mai. Rai timung, hpa baw rai ta nga shaloi, makam masham nga ai a marang e sha, shi hpe kamsham ai a marang hta she, sumsing Karai Kasang Wa gaw kabu ai da. Dai majaw, makam masham n lawm yang, gara hku na mung sumsing Karai Kasang Wa hpe kabu shangun lu lam n nga ai. Dai hku mu lu ai. Dai majaw, anhte gaw makam masham hte rai na, anhte asak hkrung ra ai. Dai gaw, hpa majaw da, Karai Kasang hpe kabu shangun na matu re. Taw, Karai Kasang kabu jang hpa baw rai na rai? Karai Kasang kabu jang, shi jaw mayu ai chyeju i, mahkra hpe jaw lu majaw, shi chyeju jaw na. Dinghta mungkan ga kaw anhte naw nga hkrung taw nga ten daw hta, laklai shaman chyeju jaw na, sumsing mungdan a matu htani htana e laklai shaman anhte hpe jaw da sai, ndai hku re. 1 Yawhan daw kaba 5 kaji 4 kaw, Karai Kasang kaw na shaprat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau wu ai. Mungkan ga hpe dang kau lu ai padang lam chyawm gaw, anhte a makam masham rai nga mali ai. Shi hpe kabu shangun sai nga jang, Karai Kasang gaw hpa baw jaw a ta aw, shinggyim masha hpe? Mungkan hpe dang kau lu ai padang lam jaw ai. Hpa baw ta aw, mungkan hpe dang kau lu ai padang lam jaw ai. Dai padang lam gaw gara kaw na ta? Anhte a makam masham a marang e re. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai gade gring ai, gade kaba ai ngu hta hkan nna she, Karai Kasang gaw padang lam jaw ai. Anhte a awng padang hpa baw ta? Yehowa Karai Kasang. Ga shadawn taw na, Karai Kasang gaw Wunpawng mungdan shanglawt awm dawm ahkaw ahkang jaw na re ngu ai makam, anhte amyu sha yawng kaw n rawng yang, du na n re? Dai hpe dum ra. Anhte laknak laknak hpai taw nga sai, tatut galaw taw nga ai ni mung, anhte gaw federation hpyi taw nga ga ai wa, hpung sara ni gaw hpa baw rai ta? Awm dawm shanglawt hte hpyi taw n bung wa nga le nga hte rai yang gaw, n byin ai. Hpa baw rai ra na rai? Wunpawng mungdan shanglawt awm dawm ahkaw ahkang lu ra ai Karai Kasang jaw na re i, ne hku myit ra. Karai Kasang n lu jaw ai gaw lama mi mung n nga, myit masin kraw lang gaw anhte kamsham ai i, makam ndai hta she hkan nna, Karai Kasang gaw shabyin ya na re. Dai ni ndai lam hku mu lu ai. 40 hpe Karai Kasang sha-awng ya na re, hkrak kam jang awng wa. Dai hku, dakasu degree lu shangun na re, kam ra ai. Karai Kasang hpe kam ai hta hkan na she Karai Kasang shi shabyin ya. Shi hpe gade kam ai ngu hta hkan na she Karai Kasang gaw shi shabyin ai. Dai ni na anhte a asak hkrung lam gaw, sut du tai mayu ai myit masin, Karai Kasang gaw ngai hpe sut du shabyin na re ngu na, nanhte kamsham ai hpung masha ni gaw nga jang, rawng taw na Karai Kasang kaw e hkrak sha kam na hpyi jang, hkrak sha byin ai. Hpaji mu nu shabyin ya rit ngu shaloi, hpyi jang, kam ai hte hpyi jang, lu ai. Dai majaw, tinang a asak hkrung lam, tinang a awng padang lam lu ai ngu gaw, tinang a myit jasat ai Karai Kasang hpe kamhpa nna, makam masham kamsham ai hta hkan nna she, byin wa re. Dai majaw, ndai lam hpe anhte n-gun jawm la ga. Dai majaw, anhte a makam masham gaw atang ahpa kaw n re sha, kaja nan kri dung ai, gara kaw e jung ra ta nga, Madu Yesu Hkristu kaw jung nna, sumsing Kawa Karai Kasang a sumsing mungdan kaw shang sha lu na makam masham hte anhte hkrak sha kri dung nna shakut ga. Anhte lu na re, hkrak sha lu na. Ya matut na ga shadawn naw sa na. Dai ni anhte Karai Kasang kaw anhte kyu hpyi ai, kamsham ai TKBC nawku hpung ni, matsan mayan rai na, nawku Htingnu mung n lu rai na e. Hkanayama ni a nta, htap lahkawng kaw shap nna, ndai chyen mi ram sha re kaw shap nna, anhte nawku wa ga. Ma ni gaw shangai wa i, ma gaw law wa, karu kachyi, hkar shara gaw n shang wa rai shaloi, Karai Kasang gaw kyu jawm hpyi, Karai Kasang e, anhte lamu ga i, grau kaba i, nawku shara lu ra ga law, ngu na kyu hpyi shaloi, ndai i lu wa. Ya na htam lahkawng re, Karai Kasang bai jaw sai, yu. Dai hpang e, anhte gaw shawng nnan taw gaw lu mari na zawn n shadu ai i. Rai timung, lu mari na re ngu nna, anhte dai ni anhte makam bang ra, anhte kamsham ra, anhte myit masin kraw lang gaw, teng sha lu mari na re, Karai Kasang jaw na re, lamu ga hte hpawn i, nawku Htingnu jaw na re ngu hpe anhte kamsham ai hpung masha yawng hte myit masin kaw bang da ga. Dai makam rawng sai kaw na gaw, hpawt ni hpawt din jang nan Karai Kasang shabyin na re. Dai majaw anhte nawku Htingnu lu ai, lu na i, n lu na i ngu tatut anhte chyam lu ga. Anhte a makam gaw gara hku da? Wunpawng mungdan shanglawt awm dawm ahkaw ahkang lu na gaw, lami naw tsan ai zawn, lami grau kaba zawn ai. Nawku Htingnu Karai Kasang jaw lu ai ngu ai myit masin anhte kaw e bang nna, dai kaw makam kri dung ai hte shakut ai shaloi anhte i lu na rai? Lu ai. Tsang hte tsang rawt jat wa na, Karai Kasang n dang di lu hpang nga, masha a matu gaw grai yak la bungli re, rai timung, Karai Kasang galaw dat jang gaw, hpyu, galang ga ngut masai, hpa n yak ai. Masha gaw limit nga ai, atsam n rawng ai. Rai timung, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu majaw, shi gaw unlimited nga ai. Ya prat gaw unlimited company nga ni mung amyu myu gaw ka ai. Rai timung, dai ni unlimited n re, yawng gaw limited hta ra mungkan kaw gaw. Karai Kasang kaw chyu sha unlimited, hpa mung shingdang lam n nga, masat da lam n nga sai, Karai Kasang yawng hpe dang di lu, shi lu galaw, shi hpe anhte jawm kam ga. pawng padang lam jaw na, Karai Kasang gaw dinghta mungkan ga kaw e nga shaloi shi hpung shingkang dan hkrung na matu shi lajang ai, dai hpe anhte n-gun jawm na ga, rai na e, ndai hpe tatut dai ni anhte hkrang shapraw sa wa ga, nawku htingnu nau na yang anhte hkrak sha du mari na re. Ya komiti ni, amu madu, Bawm Tsung, anhte kanu kana, Munggun Nang Yun, rai na, Hpungtau Hkaw Yu La Seng, marai masum hpe shatsam da re. Karai Kasang gaw anhte kamsham ai hpung masha ni kaw na mung, marai ngai ngai hpe madun na ra ai. Ndai, rai jang, ndai hpunau ni hpe madun dat, anhte yawng hte jawm sa yu, rai sai, ndai Karai Kasang jaw sai nga jang gaw, ndai hpe jawm mari na, lu mari ai hpa n tsang na, Karai Kasang galaw na re. Hpa baw mi e, Japan ni sha ukku nga ai jahta ndai, ukku gumhpraw, ukku lau hpa law nga, Karai Kasang gaw ukku sha shung kazik le hpa mung lu gaw, ndai, dai hku re, dai jang mahkra lu jaw ai. Ndai hpe anhte kam ai rai majaw ga, anhte gwi gwi galaw sa wa ga. Ndai hpe makam kri dung ai hku rai na, dinghpring ai ni anhte rai sai re majaw gaw, anhte a makam hte hpa baw galaw ra ai, asak hkrung sa ra ga ai. Dinghpring ai ni gaw, makam masham hte, kamsham ai hte hpa baw da, hkrung nga lu na ra ai, anhte asak yu hkrung lu na re, ndai lam hpe n-gun jawm la ga. Chyum laika gaw ndai hku naw nga ai. Hebre daw kaba 11, 17 hte 19 kaw yu shaloi, ji woi ji wa ni makam kri dung ai i, na awng padang lam lu lam hpe mu lu ai. Abraham mung, gara hku rai ta, nang hpe amyu kaba shatai na nga, Karai Kasang tsun ai re majaw, dai ga gaw shi kam ai. Dai majaw shi makam lu la ai majaw gaw, gara hku rai ta, kalang mung n du yu ai, nga chyu hte lagat jahku lui ga de sau nga hte shi Isa sa ai. Karai Kasang hpe mu yu ai. Dai ni Karai Kasang nsen na, na hte maren sa, sa hte maren, awng padang lam lu la, shi makam hte. Shaloi ya ke nang hpe e, amyu kaba shatai na nga, Sara gaw asak kaba sai, Abraham mung hka tsa ning du wa ne, ma gaw n lu. Gara kaw na e amyu matu shatai na, grai myit ru na re. Sara gaw nau myit ru nna e, mayam num pyi jaw sha hkra i, byin wa ne, num ni nawng n mai myit ru, num ni myit ru jang ma, amyu myu byin wa, dai sadi ra. Karai Kasang hpe mahtang kam ra. Shaloi gaw hpa baw rai ta, Abraham gaw, Karai Kasang tsun ai hte maren hkrak 100 ning nga hte shi, Sara shi nshang hkrat ma ngu lu ai. Abraham a nshang hkrat ma kadai rai? Isak. Dai majaw ndai gaw, Isak, Sara a nshang hkrat ma ngu n tsun ai. Kadai nshang hkrat ma ta aw? Abraham a nshang hkrat ma re majaw gaw, ma gun ai gaw kadai gun wa ai? Isak gun wa ai. Isak hpe kadai gun ai? Abraham gun yu wa. Abraham gaw nshang gaw gun yu wa ai. Ma shangai ya gaw kadai? Sara, dai hku re. Ndai lam gaw mungga kaw na du la. Dai majaw dai ni anhte gaw n-gun jawm la ra ai. Rai nna, gaw ma shangai ngut tawn da sai hte maren, Abraham hpe Karai Kasang gara hku hpyi rai. Na kasha hpe Moria bum de lung nna, kaw na hkungga jaw. Dai Moria bum ngu gaw, Yerusalem nawku htingnu gaw da shara rai nga. Dai hpe hpa baw bum da, Ziun bum nga tsun ai. Moria bum nga, dai kaw kaw na hkungga wa jaw re taw. Tsam mari lu tawn da ya, gwi na i, ya nanhte lama, nanhte anhte le, marai langai ngai, prat tup ma n lu hkraw wa ya ngai sha lu tawn da hpe, Karai Kasang e jaw re nga shi, hpyi yang jaw gwi na i, loi nan re. Rai timung, Abraham gaw shi makam masham nga ai majaw shi jaw ai da. Gara hku tsun a ta nga, nang gaw yu ga, rau jawm hti ga. Hebre 11:17 kaw na 19. Abraham gaw kamsham ai hte Isak hpe hkungga di nna nawng kau ya wu ai. Shing di nawng kau timung, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na pyi bai sharawt ya lu ai, ngu nna myit kam wu ai. Jahtum gaw myit kam wu ai nga wa, shi makam masham hpe tsun ai. Hpa baw nga ta? Si mat sai ni kaw na pyi gaw, shi gaw bai lu asak jahkrung ai re ngu na shi kam ai. Dai gaw shi makam masham, shi dai majaw she jaw gwi ai. Dai rai na, shi bai lu la na hpe shi i kam, Karai Kasang jaw ai majaw, shi hpyi jang, shi hpe jaw na. shi bai jaw lu na re ngu hpe, hkrak sha shi kam ai. Dai majaw shi a shangun ma lahkawng, Moria bum lagaw kaw du hkra shan wa hte sa wa re shaloi, Moria bum lagaw kaw du ai shaloi, shi a shangun ma lahkawng hte gumra ni hpe, dai kaw tawn dan ai, num hte rai nanhte atsawm sha hti yu ga, hpa baw nga ta nga shaloi, an wa Moria bum de lung wa na, Karai Kasang hpe wa nat hkungga wa jaw ngut nna, an wa bai du yu wa na, n nga ai. Mai chyu sha bai du yu wa na nga tsun ai, an wa nga tsun ai. Dai lachyum gaw Karai Kasang hpe wa jaw timung, Karai Kasang gaw bai jahkrung ya na hpe shi hkrak sha kam ai. Ndai makam masham a marang e she, Abraham hpe makam masham a kawa ngu na shamying ai. Dai ni anhte Abraham kaw na lu la i, shi kam ai hta n jawm ai sha, Karai Kasang hpe ni kam hpa ga, awng padang lam shi jaw na re. Dai hte maren, Chyum laika gaw grai naw nga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 33 kaji 14 gaw, Yehowa gaw ngai hkum nan sa nna nang hpe shalan shabran na de ai, ngu nna htan wu ai. Ndai gaw gade makam sham rai ta nga shaloi, Mawshe a makam sham. Mawshe gaw Israela masha ni hpe Egutu kaw mayam yam taw nga kaw na woi shapraw wa nna, Hkanan mungdan de sa wa na, hkrun lam kaw re. Sina bum kaw e du ai. Sina bum ngu kaw e mana maka zaibru jang i, maling pyi n nga zawn e kaw rai nga. Dai zawn lungrawk i, dai de e lung wa rai shaloi hpa baw rai ta? Karai Kasang hte ga shaga rai shaloi, Karai Kasang gaw dai jep ai tara i kanu mung shi mung jaw sai. Dai ten ladaw hta, Mawshe gaw shi a ga n madat ma ai majaw, Israela masha ni hpe Hkanan mungdan de du hkra woi shawn na matu n byin ai, n dang gwi mat ai. Dai majaw gaw Abraham, ndai Mawshe gaw gara hku tsun na ta nga yang, Karai Kasang e, nang n lawm ai rai yang, nang anhte hte rau n hkan na rai yang gaw, anhte n sa sai, ndai gaw hkring sa na re, ngu nna tsun ai. Shaloi Karai Kasang gaw gara hku tsun ai rai. Ngai hkum nan sa nna, nang shabran na re, ngai hkum nan nga gaw, nye hkum nan nanhte hte rau sa nna, nanhte hpe awng padang lam jaw na re. Machyi taw nga ai wa hpe shamai jang hpa baw rai ta? Shalan shabran chyeju i lu. Sum mat wa hpe awng padang lam jaw jang, shalan shabran ai chyeju i lu. Si mat ai wa hpe bai jahkrung rawt jang, shalan shabran i lu. Lu ai, dai re ai majaw gaw, ngai hkum nan nanhte hte rau rai na re. Dai majaw, sa wa su, woi sa wa su, galaw na gaw kadai rai? Karai Kasang shi nan galaw na re nga majaw, Mawshe mung ndai zawn e ga sadi hpe jum na hkrak sa wa shaloi awng padang lam lu na. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte hpe ndai lam hku rai na sharin ai gaw, dai ni anhte a myit masin kraw lang gaw makam kri dung ai lam rawng na matu re. Shinggyim masha kaw mahta nna anhte makam hpe de gaw baw n re. Karai Kasang kaw e mahta na anhte, mungga kaw mahta na anhte makam de gaw ga. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw yu maya Karai Kasang n re, tengman ai Karai Kasang re, hkrung nga ai Karai Kasang re, shaga yang htan ai Karai Kasang re, si ai kaw na asak bai jaw ai Karai Kasang re, ngarai mung kaw na shaw la ai Karai Kasang, sumsing mungdan du hkra woi wa na sumsing mungdan hte madu ai Karai Kasang re majaw gaw, anhte kamsham ai lam hpa ung ang shara n nga. Dai ni anhte rawt jat galu kaba mayu ai, dinghta mungkan kaw galu kaba mayu jang, anhte a makam gade kaba kaw hkan nna she, Karai Kasang bungli galaw na re. Dai majaw, anhte gaw Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang a kasha re ngu na yin la sai ni re majaw, dinghpring ai ni anhte rai lu saga ai. Dinghpring ai wa anhte rai saga ai. Nang ngai dinghpring wa rai sai. Dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na, ngu ai mungga hte maren anhte tatut, asak hkrung sa wa ga, mungga madat ni yawng a ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.